Hai guys, selamat datang di channel aku. Di video kali ini aku bakal buat Girls Squishy Tag. Video ini dibuat sama Ivana Putra Meliana Gotanya. Dan sebenarnya aku udah buat video Girls Squishy Tag itu, tapi aku delete karena akhir videonya tuh kayak hitam. Jadi trending itu kayak hitam gitu, dan seharusnya kan 2 menit, tapi ya itulah. So yep, let's get started. Pertanyaan pertama adalah squishy warna pink. Buat squishy warna pink aku pilih ini kan pink gitu lah. Squishy perempuan dikasih ini kan Hello Kitty, karena Hello Kitty itu perempuan. Squishy Hello Kitty, buat squishy Hello Kitty donat. Ini yang reproduce tingginya, tapi di situ love. Squishy yang ada love-nya aku pilih ini. Sebenarnya ini tuh kayak bukan squishy love, tapi ini tuh kayak strawberry gitu, maybe, I don't know. Tapi ini kayaknya maybe strawberry, tapi maybe kayak itu kayak heart gitu, ini hati gitu, bentuk hati. Ini sorry aku nggak punya squishy hati, jadi ya sorry, jangan judge. Yang tagnya lucu aku pilih ini adalah penghebat. Ini tagnya aku pasang sendiri ya, dan bla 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 bla. Ini bukan teks squishy-nya, tapi aku pasang sendiri, jadi jangan komen. Oke, itu banget. 6 squishy yang ada strawberry-nya. Buat squishy yang ada strawberry-nya aku pilih strawberry. Ini slow ya. Punya lagi squishy yang dari rumah, jadi aku pakai ini aja. Ini lucu kok, orange. Itu adalah nomor 8, squishy yang kamu ingin menjadi kenyataan di dunia. So aku pilih bread because enak banget rotinya. Aku suka makan roti loh. Dulu ya, bukan dulu sih, sampai sekarang setiap pagi aku makan roti, jadi aku suka roti. By the way, ini Coney English bread, packagingnya di situ. Perempuan aku pilih I Blue Millie Duel or cinnamon roll. Aku nggak punya cinnamon roll, tapi aku lebih pilih cinnamon roll karena sekarang itu aku jadi kurang suka sama cinnamon roll. Sama Hello Kitty. Itu adalah pertanyaan terakhir. Itu adalah lebih pilih squishy yang warnanya kayak pink, ungu dan lain-lain. Itu warna yang girly ya? Warna yang girly, atau pilih warna yang tomboy, yaitu biru dan hijau. Aku lebih pilih pink, dan lain-lain. Pink itu my favorite video. Don't forget to please like, comment, subscribe, and yeah.